Eski mo pe pran bon desizion? Apre lekol ou liniversite, sakenn so simin extra diferan. E mo panse sa se enn seri de swa ki nou fer. Par exanp, ena dimoun ki ti dan mo klas ki pe viv zot pasion, ena lot ki pe gravir bann eselon dan finans, ena ki pa travay, ena ki Moris, ena ki deor, ena ki marye e ena zanfan. Bon, mo pa kone kisannla, me sirman ena. E zot kav mazine ki a enn moman, nou tou ti pe fer mem zafer dan mem klas? Abe, ki dan lanfans inn amenn nou kot nou ete azordizour? Azordizour. Nou kav poz nou enn ta kestion, what if, what if, what if. Kan mo ti fini mo letid dan Lafrans, mo ti mari ezite pou pran enn job, pou aksepte enn job laba, enn job offer. Me mo dir non akoz mo ti anvi travay dan enn lot kontinan. Wi. Si mo ti aksepte, kapav mo ti pou viv Lafrans e kapav sa ler la, mo ti pou o telefonn ek enn klian ki ti pou plagn-plagne e mwa mo ti pou rev vinn Moris. Ouswa, ki posibilite ankor? Kapav, si mo ti kontign mo leson piano kan mo ti ena 8 bann ane, plito mo pa anvi al laba, kapav si mo ti kontigne, mo ti pou fer lamizik la dan LA. Be, mo napa ti pou la. LA, la. Bref, mo pa ti pou la. Donk, mo panse se enn bon zafer. Anou koz the power of decisions. Mo panse tou bann desizion, ki zot bon ou move, amenn nou dan semin ki finalman est le nôtre, dan mo opinion. Zot pa bizin dakor avek sa, sakenn so fason de voir les choses. Me mo panse kapav touzour sanz latrazektwar kot nou pe ale. E mo panse li pli fasil dir ki fer sa. Mo sey tradir angle, easier said than done. Mo kav explik zot dan mo ka. Pa Moka lavil, hein. Mo ka, mo sitiasion. Kan mo'nn fini mo letid dan Lafrans, fini dir, mo ti etidie laba, mo ti ena nek enn sel anvi. Anfin, mo ti ena de anvi, anfet. Nimero 1, mo ti anvi vinn Moris, zwenn mo fami, revwar mo pei, profite. Si enn dimoun demann mwa, mo Morisien la, mo pou ankoler, hein, mo fini dir dan epizod 1, al gete. E mo ti ena enn lot anvi, donk deziem anvi, sete mo ti anvi al viv dan enn lot pei. Kouma mo dir? Donk, nou remet li an kontex. Ti an 2021, ok? Nou an 2021, pa la, hein? Nou ti an 2021. Donk, bref, an 2021, mo vinn Moris, mo sipoze vinn la pou 2 mwa, me apre, mo anvi ralonze, trouv mo fami plis. Akoz, zot kone, mo ti res lwin pandan 5 bann ane. Mo krwar mo pa ti pas enn laniverser avek mo fami depi 7 an. E letan mo la depi 2 mwa, par la, mo post enn video lor TikTok kot mo fer lasalad. Mo fini rakont sa listwar la enn ta fwa. Si ti ena enn piblik, mo ti pou demann zot, eski mo re-rakonte? Me, anyway. Donk, mo poste sa video la, e de la, mo anvi reposte, kontign poste, vwala. Direk, sa bann video la, poste bann video la, mo donn sa e mo donn zot enn gran plas dan mo lavi. Mo kontan sa lemosion ki mo resi partaze atraver mo bann video. Mo kontan fer pas bann mesaz. Mo kontan fer riye. E mo osi kontan sa lamour ki mo gagne la. Donk, mo dir, ok, mo res inpe pli lontan isi. Mo extra kontan Moris, me mo touzour inn anvi dekouver ayer. E mo extra grateful ki mo ena sa loportinite la dan mo lavi. Mo extra, atann, mo mal dir li la. Mo extra grateful ki mo ena sa oportinite la dan mo lavi. Mo pa artikile bien, mwa, hein. Zot tou dir mwa mo koz vit, mo koz vit. Mo sey pa koz tro vit la, ok? Donk, mo dir, ok, mo va res la e mo pou fer enn real estate license online pou mo kav al deor. Good starting point. Mo kontan limobilie, ena enn ta zafer ki mo kontan, don limobilie. Bref, pa pou rant dan detay, mo'nn complete sa course la, me mo'nn anvi reste. Answit, mo'nn devlop plis bann video, mo'nn consult pou bann brands, propoz bann kanpagn, mo'nn anvi fer mo mark linz, enn ta zafer. Flash forward, 3 an apre, mo ankor la. Mo'nn akonpli plizier proze, pa forseman sa ki mo'nn prevwar, E, wi, pa forseman sa ki mo'nn prevwar. Me eski mo happy? Mo grateful. Me si mo onet, si mo onest, si mo onet, dan mo lavi parfet, mo ti pou viv lamwatie lot kontinan, lamwatie isi. Dan tou bann epizod, mo krwar mo pou koz lamwatie, lamwatie, bref. Mo pe demann mwa kan mo pou ale, kouma mo pou ale, sa bann viza zordi zour la. Donk vwala, nou tou nou ariv dan enn plas dan nou lavi, sakenn enn plas diferan, e ke nou dan enn landrwa zeografikman ou profesionelman, emosionelman, kot nou anvi ou ki nou dan enn landrwa ki nou pa forseman anvi, donk emosionelman, zeografikman, profesionelman, mo panse linportan se d'être grateful. The more we are, the better we attract. Kisannla mwa, enn gourou? Me mo kone ena dimoun pou ki li difisil de apresie ki zot ena. Par kont, sa ki mo'nn remarke, se bann dimoun ki ena lemwin finansierman ki apresie leplis sa ki zot ena, plis feet on the ground. E sa fer mwa reflesir sosiete. Wi. Kifer nou fer tousala kan le bonheur se trouve devant nous? Bon, mo panse li inpe live, love, laugh, sa ki mo pe dir la, hein? Me li vre selman. Ce qui est bien dan sosiete aktiel, se ke nou allowed to dream big. Mo trouv so many success stories e li mari inspiran. Nou kapav trouv sa motivan e nou osi kapav trouv sa demotivan. E dimoun ena diferan reaksion. Premie reaksion kan nou trouv sa bann success story la: "Waw, extra kontan pou li." Ouswa ena enn lot deziem reaksion: "Li pous mwa met plis lefor dan bann proze, mo espere enn zour mo osi kapav sa successful la." Mwa personelman, mo ena sa reaksion 1 e 2 la. Sinon, ena enn trwaziem reaksion dimoun: "E, li pa merit sa, bom net." Katriem reaksion: "Mo espere li fail, mo zalou." Bann dimoun ki ena sa de dernie reaksion la, se kan zot ena enn mal-être an eux e zot anvi rabes dimoun pou santi zot pli bien, mo pa panse. Mo ti trouv enn quote, mo krwar enn zafer kom, "Someone else's success is not the absence of your own." Bon, mo pa la pou fer lamoral, me mo extra kontan fer pas bann mesaz, zot kone. Bon, koumadir mo pou sanz lemond. Pe inport kot nou ete dan lavi, si nou satisfe ou pa, mo panse nou pou al pli lwin si nou siport sakenn. Siport. Siport. Mo kone ena kapav panse li fasil pou mwa de dir sa, parski zot trouv mwa ena inpe views. Me nou tou imin, nou tou ena nou prop goal. Zot anvi mo dir zot mo goal? Me avan, mo ti anvi revini lor enn zafer. Enn zafer ki mo panse e enn gro erer, e pa ase dimoun realiz sa, se kan to ena enn rev e dimoun dir twa to pa pou kapav fer li. Pa ekoute. Si to anvi vinn enn danser pou Shah Rukh Khan, e to bann kamarad dir twa to pa konn danse, me twa to krwar dan to potansiel, swiv bann kour online, offline, pratik li, do it. E si to anvi ena enn karyer pli tradisionel, me dimoun dir twa to rev tro gran, kifer? Non. Anfet, laplipar dimoun, se mem pa zot mesan kan zot dir sa. Se zis ki zot pa oze rev sa pou zot mem, zot tre rasionel. E onetman, good for you, really, si zot pa anvi rev gran pou zot, pena okenn problem ar sa. Mo pa la pou dir dimoun rev plis, me les lot dimoun reve. Pa kraz dimoun koumadir kankrela. Wi, ti kapav enn pib pou Doom sa, non? Wi, anyway. Ena ki'nn trouv zot fami dan mizer e ki'nn promet zot mem de ramenn sanzman dan lakaz. Ena ki zot fami vann roti, zot paran anvi zot fer sa, me zot anvi travay dan finans. Ena zot fami anvi zot travay dan finans, me zot anvi vann roti. Mo kontigne ek bann exanp la, non? Ena ki zot fami anvi zot vinn mekanisien, e zot anvi vinn mekanisien. Me souvan dan bann fami, deza zot dir nou ki zot rev pou noumem. Donk, savedir zot ena enn proze pou zot zanfan. To bizin vinn koumsa, to pa kapav fer lot. Ena ki dir, selman ena ki dir, fer sa ki to anvi, mo let dou. Donk, swa nou inflianse, swa nou rebele. Mwa, dan mo fami, mo papa ti touzour ena gran rev pou nou. Li ti anvi nou vinn the next Steve Jobs. Bon, pou linstan, mo pe fer TikTok, me pa traka zot. Akoz li ti ena sa mindset antreprener ki li'nn transmet mwa. Mo ti kapav fer enn travay e gagn enn saler pli stab, enn lavi pli stab, pli striktire. Me non, mo finn deside pou fer enn podcast la toutswit. E sa, se mo swa. Bon, mo pa panse kan mo papa ti pans antreprener, li ti pans sa, hein. Sinon, kote mo mama, li, li pli rasionel dan so lavi profesionel, pou li bizin ena lasekirite. Me mem si li pa konpran, li support. Mo kone ki pa tou dimoun, zot paran koumsa, me se vre ke sa forz nou. Par kont, sa ki mo kone, se ke kan enn dimoun ena enn rev e motive pou realiz li, personn pa kapav aret li. Personn pa kapav aret li. Ankor enn moman deep. Mo bizin aret cringe. Mo panse nou bizin pran letan reflete lor kot nou'nn arive dan lavi. Nou degre de satisfaksion, ki kapav ameliore, ki kapav zete, ou kisannla. Nou bizin fer enn plan. Ok, sa lane la, mo va achieve sa, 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 kouma mo pou achieve li, et cetera. Li komik akoz mo pe koz organizasion la, me mwa, sak kout, sak lane mo fer sa, mo fer, ok, sa lane la mo fer sa, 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 e apre mo fer enn zafer bien diferan sak kout. Me bon, as long as li aligne, kouma dir, same direction, where we wanna go. Mo pa kone ki mo koz angle. Mo'nn dir, mo'nn al lekol franse, mo pe koz angle la. Bap, li bap, li bap, li bap. Ok, enn lot size, enn lot size par rapor o rev mem. Nou, mo res dan sa tem rev la. Zot anvi mo koze lor kouma mo realiz mo rev? Sa, mo panse se enn domenn ki mo kapav ed plis. Me selman mo pou fer enn epizod kot mo pou koz pli lontan lor how to manifest our dreams. Mo panse mo pou fer, mo pa kone ankor. Enn zafer depi mo tipti, depi mo tipti, mo kone, kouma dir sa? Mo kone ki mo pou fer bann zafer kot dimoun ti pou konn mwa. Touzour mo ti pe dir, mo enn star, mo enn star. Mwa pe dir mo enn star la, hein. Me ena enn fraz ki dir, "Reach for the moon, you'll arrive in the stars." Something like that, mo krwar. Anyway. Me enn zafer ki mo kone o pli profon de mwa mem, depi touzour, se ke mo pou fer de grann soz dan mo lavi. E mo panse, plis nou krwar dan noumem, plis bel kiksoz pou ariv nou. Basic law of attraction. Mwa, depi tipti, kouma mo dir, mo krwar an mwa san met dout ladan. Me se vre ke se dernie tan, mo ti ena dout. Mo ti ena dout akoz mo'nn grandi, mo'nn pran bann kou osi, anfin, mo pou rekoz sa dan epizod 3. Aster, se le moman kot mo rakont zot mo rev, ki mo pa rakont personn, ou presk. Alor, kan mo ti ena 7 bann ane, mo ti dir, mo pou ouver enn konpagni, ouswa enn mark. Wi, domenn la inn sanze, inn fliktie ek bann ane, mo krwar normal. Kan mo ti adolesan, mo ti anvi vinn famous. Mo panse, mo pa ti ena konfians an mwa e sete enn fason de voulwar latansion ki mo pa ti ena. Dan lekol, mo pa ti enn cool kid. Mo ti pe get Hannah Montana e mo ti anvi vinn santez, me mo pa ti konn sante. Mo dir, ok, mo pa konn sante, mo pou vinn enn aktris. E, kouma dir, mo pa ti ena enn talan pou sa, me pandan lontan mo dir mo pou vinn aktris. Mem kan mo fer lip sync lor bann sante, sa osi li pa vinn bon, hein. Selman kan mo fer acting lor TikTok, mo panse li ok, me sa se akoz mo zwe mo prop rol. E donk, kan mo ti adolesan, sete enn moman dan laperiod kot Miley pa ti tro fer sanson, e mo finn panse, ok, mo pou ekrir sante pou li. E sa li interesan. Akoz zame mo ti ekrir, mo pa ti ena enn pasion pou lekritir. Tou zafer ki mo ti pe ekrir, se bann devwar pou lekol, fer redaksion. Ouswa kan mo ti fer dan mo zournal intim. Mo extra amourez de sa garson la, mo espere enn zour li pou koz ar mwa. Mari lahont sa. Bon, zame sa zour la inn arive, by the way. Me kouma sa lide la inn vinn dan mo latet, ekrir sante pou star? Aster, mo ekrir boukou. Ke se swa lide video ou bann poem. Mo trik a mwa, se mo kontan pran enn sanson, change so lyrics. Wi, so kapav pa sante remix Blowing in the Wind ki mo ti fer sa. Mo ti fer sa kan mo leker ti kase. Wi, le 31 desam. azordi zour, anfin, pa azordi la la, me aster, mo'nn resi konpran ki mo oule fer. Enn de zafer ki mo oule fer. Zot kone mo ekrir script. Donk, mo'nn fini par ekrir. Mo bizin donn plis detay. Si zot kontign swiv mo bann lavantir, zot va kone. Ok? An grandisan, mo pa ti ena sa bezwin latansion. Donk, lefe ki mo ena lor TikTok, se te pa pou sa. Ok? Disclaimer. Me, kouma mo'nn dir, mo kone ki, like, something is gonna happen. Mo panse li dan sa direksion la ki mo pe ale. Si zot oule rabes mwa, reekout sa bout kot mo koz linportans de pa kas dimoun zot rev e support each other. Pa fer lot dourasi. Ce sera tout pou azordi zour.